Daniel bung 3. Kumpipa dangkaeng milim biak ding thupiak. Kumpipa Nebuchadnezzar in dangkaeng milim tong 60 a sang, tong 6 a lian a bawl a, Babulon bial a Dura phaizang ah a dingsak hi. Kumpipa Nebuchadnezzar in bial heutute, vaihawmmite, ukpipate, thukhenmi, sumkemmi, thudotmi, dansiammi leh bial a vaihawmmi tengteng a kaikhawm a. Kumpipa Nebuchadnezzar in a dinkhiak milim kipahpihna a bawl a, hongpai dingin mite a sawlkhia hi. Huchiin bial heutute, vaihawmmi, ukpipa, thukhenmi, sumkemmi, thudotmi, dansiammi leh bial vaihawmmi tengteng kumpipa Nebuchadnezzar in a dinkhiaksak milim kipahpihna ah a hong kikhawm vek uhi. Nebuchadnezzar dinkhiaksak milim ma ah a ding uhi. Huai takin tangkou a ngaih takin a kikou a, na kiang ua thupiak ahi: Aw mite, namte, paute, pengkul, tamngai, kaihging, gosem, nawtging, tumging, peng nih nei leh tumging chichih ging na zak chiang un puk unla, kumpipa Nebuchadnezzar in a dinkhiaksak dangkaeng milim bia un. Huan kuapeuh puklou a belou mi meipi kuang zuazua sungah huai hun mah ah paihlut ding ahi, a chi hi. Huaiziakin huai lai a mi tengteng in pengkul, tamngai, kaihging, gosem, nawtging leh tumging chichih ging a zak un mi tengteng, namte, paute a puk ua, kumpipa Nebuchadnezzar in a tunkhiak dangkaeng milim a bia uhi. Daniel lawm thumte heksiatna. Huchih laiin Kaldai mi kuate hiam a hongpai nai ua, Juda tuailaite a hong hekta uhi. A dawng ua, kumpipa Nebuchadnezzar kiang uah, Aw kumpipa, tangtawnin damin. Aw kumpipa, nang thupiak na bawl a, mi chiteng in pengkul, tamngai, kaihging, gosem leh nawtging, tumging pek nih neite leh tumging chichih a zak chiang un a puk ding ua, dangkaeng milim a biak ding uh, a chiin. Kuapeuh puklou a beloute meipi kuang zuazua ah paihlut ahi ding, chiin. Babulon bial a thu leh la tunga na sehsa Juda kuate hiam a om ua, Sadrak, Mesak leh Abednego, hiai miten, aw kumpipa, nang a hon limsak kei ua, na pathiante na a sem kei ua, na dinkhiaksak dangkaeng milim leng a be sam kei uh, chiin. Huchiin Nebuchadnezzar a heh leh a thangpa in Sadrak, Mesak leh Abednego honpi dingin thu a pia hi. Huchiin hiai mite kumpipa ma ah a honpi ua, Nebuchadnezzar in a dong a, a kiang uah, Aw Sadrak, Mesak leh Abednego, ka Pathian na na sep louh ua, dangkaeng milim ka tunkhiak na biak louh uh na tup mawng uh hia? a chi hi. Tuin na kimansak unla, hun peuh ah pengkul, tamngai, kaihging, gosem, nawtging leh tumging pek nih nei leh tumging chichih ging na zak chiang un puk unla, milim ka tunkhiak bia un. Hoihtakin himahleh na biak kei uleh, ua leh meipi kuang zuazua sungah huai hun mahin a hon pailut ding uh. Huchiin ka khut akipan a nou hon hunkhe ding huai Pathian kua hi ding ahia? Sadrak, Mesak leh Abednego in a dawng ua, kumpipa kiangah, Aw kumpipa, aw Nebuchadnezzar, hiai thu ah ka hon dawng uh a kiphamoh kei hi. Huchibang mah ding ahihleh, aw kumpipa, a na ka sep uh ka Pathian uh meipi kuang zuazua akipan koute a hon hunkhe thei hi. Na khut akipan hon hunkhe ding hi. Huchi ahih kei leh leng na thei hi, aw kumpipa, na pathiante na ka sem kei ding ua, na dinkhiak dangkaeng milim leng ka be sam kei ding uh, a chi uhi. Daniel lawm thumte thah ding thutanna. Huchiin Nebuchadnezzar a thangpai petmah a, Sadrak, Mesak leh Abednego tunga a mel putdan a kikheng hial hi. Huaiziakin meipi a sat ngeina sanga mun sagih a a sat dingin thu a pia hi. Huan a sepaih pawl laka om mi hat kuate hiam Sadrak, Mesak leh Abednego hen ding leh meipi kuang zuazua sunga paihlut dingin thu a pia hi. Huchiin hiai mite a puansilh lai uh samul puanak toh a puanak kawnggak nei leh puansilh dangte uh toh meikuang zuazua laka a pailut uhi. Huchiin kumpipa thupiak a khawk mahmah ziakin meipi a sat mahmah ziakin huai mi Sadrak, Mesak leh Abednego domte meikuangin a hul lum ta hi. Huai mi thumte Sadrak, Mesak leh Abednego meipi kuang zuazua laka hensa in a puk uhi. Huchi laiin Nebukadnezzar in lamdang a sa mahmah a, kintakin a thoukhia a, amah thudot mite kiangah, "Mei laka mi thum hensa in i pailut uh ahi kei maw?" chiin a gen hi. Amau a dawnga, "Kumpipa kiangah, dik mah e, kumpipa aw," a chi uhi. Aman a dawnga, "Ngai un, mi li phelsa in a om mei laka a vakin ka mu a, bangmah a chi kei uh. A mi lina mel putdan Pathian tapa a bang," a chi hi. Daniel lawm thumte hotkhiakna leh kaisanna. Huchiin Nebukadnezzar meipi kuang zuazua geichin ah a hongpai a, thu a gen a, "Sadrak, Mesak leh Abednego, nou Pathian tungnungpen sikhate, hong pawtkhia unla, hiai lamah hongpai un," a chi hi. Huchiin Sadrak, Mesak leh Abednego mei lak akipanin a hong pawtkhia uhi. Huan bial heutute, vaihawm mite, upipate leh kumpipa dan thei mite omkhawmten hiai mite meiin a pumpi tung uah hihtheihna a nei kei ua, a luzang ua sam leng a kang dang kei a, a puansilh uh leng a lamdang kei a, meigim leng a nam kei uh chih a mu uhi. Nebukadnezzar in thu a gen a, "Sadrak, Mesak leh Abednego Pathian in a angel a sawl a, amah muang a sikhate a hunkhia a, kumpipa thu hih lamdang a, amau pathian louhngal pathian na a sep louh ua, a biak louh ding ua, a pumpite uh a pepa phatin om hen. Huaiziakin thupiak ka bawl hi, mi chih, nam chih, pau chih, Sadrak, Mesak leh Abednego Pathian gensiatna thil bang hiam gente atnenin a om dia, a inn uh ekvum a bawl ahi ding hi. Huchibang a hunkhe thei pathian dang a omlouh ziakin," a chi hi. Huchiin kumpipan Sadrak, Mesak leh Abednego Babulon bialah a kaisangsak hi.